Grüß euch miteinander, ich werde euch da gerne vorlesen. Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 70 vom David. Tu mir der Gefallen, Herr, und rett mi. Komm mir gleitig z'Hilf. Mach, dass sich die müsse schäme, wo mir ans Leben wei. Sie sollen nachgeben und z'Schande gah, die, wo mir bös wei. Bleich werden vor Schand sollen die, wo mir sagen: „Ätsch drum, jetzt het's di.“ Jubeln und sich freuen über di sollen alle, wo di suchen. Die, wo sich verlöh auf di Hilf, sollen gang wieder sagen: „Gross ist der Herr.“ Noch gang bin ich elend und arm, aber der Herr denkt an mich. Mi Hilf und mi Retter bist du. Mi Gott, wart nimmer zu lang.